mawasta Madé Ariska Rani Selaputri, saking kelas 10 MIPA 1. Iriki tiang jagi maktayang puisi sané mamurda Margerana oleh Wayan Rugeg Nataran. Margerana oleh Wayan Rugeg Nataran. Driki tiang nguntul ngebiosang yéh mata. Kangen manah tiang ngantenang tugu para pahlawané sami majéjér ngebekin tegalan. Pahlawan-pahlawan sané tan madué pamerih. Nyikiang raga mélanin negara. Ngicalang meseh jagi mawali nyajah gumin iraga. Duk punika, warsa 1945. Jagat Indonesia sampun mahardika. Truna-truni dados pamucuk. Sakadi satria wira nangkepin meseh. Pejah ring ranggerana. Punika kasengguh pahlawan. Kasumakuud jagat iraga. Sawiréh mahardika sané katuju. Sampun kaucap ring sajeroning lambé. Kagenahang ring ati soang-soang. Sakadi masumpah sareng sami, mati mélanin negara. Tan éling ring pianak somah. Harta brana matumpuk-tumpuk. Sami ngungsi ngaryanin gelar ring alas madurgama. Ngetohang urip sareng sami. Padem wiadin kantun pateh. Manahé sampun masikiang.